Yían ó zodi maiyafuaindor hók de tolla ikká gorí hoór, areggúa dua asé íbaye zanibolla. Igún bái báiye, ibá kissá uggúa Cék Abu Zugum hoó íbaye hoiyé de Ahadul Magatil tiyum mazé. Hoódde bái bái óle cádi goré de ítara awwal lailar uggúa dua asé, au ham bistoror mazé, jimar mazé uggúa dua asé. Dua ibá besara cíker, dua ibá forer, dua ibá ki, hudú maincé ibá dua ibá nozané hoón. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Dua ibá hudú maincé, bicí maincé dua ibá ham bistoror mazé, jimar mazé bicí nozané tolla dua ibá foron sunnot, borkot, yián ebadot. Toi besarar nati ek mac, hafta fán ki cíker? اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا hoi cíker. Igún zedin óle tar mela óiye, melar din baadin bourore góille gurufar mazé dua fore zaigói besarar natittú. Cékore loiyóre óle telefón maijjé, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Hala cék, cék, dua rukub hoó de ibá ki? Toi cék ítara ki hoibo? سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Wallah, besarar nati bóle dua rukub hoiyóre راح وش حاله. Etolla أحبتي في الله, dua ibá kettó hoóidde yián gorí hoiyá aidde, dua ibá foron sa, iín foillé zurriya saliha ó. Etolla أحبتي في الله, bicí maincé noza kettó añára. Ótolla ikhwan, أحبتي في الله. Duniya yiánor mazé añára bicí muktasor. Bicí muktasor. Hásatan cebab. Zetará cebab ókkol biya goijjó, noya noya biya goillé mottor, yór mazé uggúa mudur baká tákiya, golar yót. Mudur fuk uggúa táke, mudur baká táke. Boure hoibó de hondilla, habibti. Boure hoibó de hondilla, galbi. Boure hoibó de hondilla, aini. Ek mac, dui mac, tin mac, sair mac baade mudu fukor baká zagói, mudu fuk íba mori zagói. E óre, óbo, bou hoódde, dui mac age añáre habibti hoiyé, óre íbare. Ki óre íba, ki óre íba, ki óre honna hoódde na, añáre biri bisir furok gorí no fare. Ótolla, ikhwani, أحبتي في الله, nizor górwalire ador goijjó. Nizor fuaindor maare muhábbot goijjó. Tuñí zodi muhábbot no goró de óile, ar zone muhábbot goríyore tuáñr bukottú nizaibói. Bicí endilla hotá ókkol bicí ór. Hásatan añárar murubbi ókkol zetará niki asó, cúndor gorí fúno ar cebab ókkol fúno. Duniyar mazé maiyafua hoóde íbaye ekkán jinis fosón goré. Hone hoi faribá ze? Yáde dhoóñr mosjidot mazé félai dilam. Ekkán jinis. Há. Tuñí to hoiccá, uggúa bura mikká lagedde. Ekkán jinis fosón goré de ki hoóne, ikhwan? Añár murubbi ókkol tarif hoóde fosón goré. Ki fosón goré de? Maiyafuaindóre tarif gorón. Mone hoilé bura óite óite 70 bosór ze endilla buri uggúa endilla ói giyé, laçí dóijje. Íbare hoilé, "Ó dadi, tuáñre cúndor lager," hoilé, "Mottor kiyá loi engori uzu gorí fere." Íba uzu ói zaibo, laçí tári mela maribo. Tarif hoóde bicí dhoóñr jinis. Tarif hoóde yián hár jinis fosón goré. Hár uggúa dhoóñr óite, gura óite, beggúne fosón goré. Ek motobare uggúa moloi sábore zaiyóre hoódde, "Moloi sáb, añár fuaindór maye añáre bicí zala. Añár fuaindór maye añár hotá no mane. Añár fuaindór maye añáre hédmot no goré. Añár fuaindór maye añáre át tule." Hoóde, "Endilla niki? Óra, endilla óile mosjidor mazé zais. Mosjidor mazé zaiyóre kaáni sais goi." Moloi sáb uiththé. Uçíyore waz gorér goitté goitté. Hoóde, "Biçiyaindór fiça no há de, biçiyaindór mutki no há de, biçiyaindór gail no fure de." Ítara tíyo sai. Guñça mosjidor mazé zedún manúic asé beggún tíyai giyé fore. Ar uggúa fore bura bari boi táikke. Hoóde, "Ó bazi, tuñí no fúno niki?" "No bazi, more mari keil to báñgi diyé, tóile uçí no farom de mui." Tuáñre gail diyé de, tuáñre de maijjé de, mottor more mari keil báñgi félai de, boro to uçí no farom de, ó bazi, more endilla mara maijjé. Etolla maiyafuain hoóde ínore jamaatul khair. Ínore biraite, ínore buz dite bicí dhoóñr ham gorá no foré. Tuáñtte uggúa fustán maiggé, uggúa bazu maiggé. E óre tui boste fustán magi magi tákodde, tui uán gorí tákodde, folana bou saá gosá na, honodin kissú no mage, honodin kissú no lo. Ar din zettí niki hána háito boiccó, Kessú magile mottor, folanar boure hogói na. Folanar boure zaiyóre cánti hogói na. Eçé kiyólla en gorór, eçé kiyólla kúsaror. Óine? Ótolla bóli, ahibbati fillah, ikhwani. Ekkán ahéri message. Aijja zaiyóre, aijja raitor bútore, zetará niki hoiccár bútore hoiccá, er ar hodún ziín niki abiyat asé, ítara ki goríbo? Ítara tosbí goríbo deri, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Durud corif foriba, tosbí goríba, há? Ar zetará niki cabab ókkol óiyo, cababor marhala íba bicí kimoti wokto. Wallá íba endilla mozar wokto de, yáni initti bitti hélmor mazé, yáni acát. Añí folana zerfua biya goríyum, folana hálator boin biya goríyum, ammotir boin biya goríyum, giya zerfua biya goríyum, hélm. E arzu yián, arzu ziyán niki asé, arzu yián zodi honíkkattú zodi endilla zodi munasaba yián loi hoó za deri. Mosolan, tuáñttú hálato boin uggúa cúndor laiggé, futu boin uggúa cúndor laiggé. Yáni Cék bin Baz rahimahullah, tañí hoódde hondilla, endilla zodi maiyafuain ók, maiyafuain dóitte zodi honó uggúa fuaré zodi endilla gom laiggé de óile, dindar bútore asé de óile, nizor maa de baforé hoói faribó de hondilla, ó ma, añí folanar fua zibá asé íba bicí gom, íba nuwasí, bála fua, íbaré añí biya goittó sair. Hotá yián hoilé mottor, añárar nozoror mazé ki ói zaiboi? Ó maaré, íba dhoóñr uggúa bura maiyafua, íba suk lamba, hán lamba, oon lamba, théng lamba, sul lamba, beggún lamba, lamba, lamba gorí dibou. Mane? Walakin yián noó ze. Honíkka zendilla hoiyé de óile, yiánoré kobul goijjó. Uggúa gom fua, uggúa háfis fua, endilla ó ham goré de endilla cúndor gorí nuwas dua foré de endilla fua, fua íbaré zodi saá de óile, onora bura no mainno. Ar fuaye zodi uggúa maiyafua saá de óile, yiáno bura no mainno. Kiyólla? Zindigi goríbo de. Cabab, macállah, cabab ókkol zindilla gorí fúner. Foila waz fúni de, waz goijjé de, dóno fúne tuáñra. Hotá yiánoré cúndor gorí fúne de, kiyólla ítarar bonor de ótolla. Toi cabab ókkol, hássatan, tuáñrattú zendilla maiyafuain gom laiggé de óile, baforé de maaré zaiyóre hoibá de hondilla, ummi, abuya, añí folana zerfua biya goríyum. Ei ustad, WhatsApp ottu zargói, Snapchat ottu zargói. Há? In ken óibo? In no hoir katmar de na taga. Na. Wallah, eçé time ói giyé no. Ze giya motbok, ze eçé dúa de aijjó uçé de dahá zar, dúa nifir, há? Taib. Ar uggúa ahér hádis hoiyóre incállah hótom gorim. Eçé beggún ziín cúru lóti waz gorí gorí aiccé, ahéri, ahéri, ahéri hoitó ek kumot mazé 11 mare lotkaiyé. Mane, íba hoódde tuñí 12 mare lotkaibá de, ar no lotkaiyum incállah, ehón hótom gorí diyum. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoódde, "إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه وإلا تكن في الأرض فتنة وفساد كبير." أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Honó uggúa fua aiccé, honó uggúa góror mazé tuáñr dorza engori baijjaiyé, hoódde hondilla, folanar baf, tuáñttú uggúa maiyafua asé hoódde fúinni, añár fualla, e tuáñr maiyafua diba né? Nofaríyum. Tuáñra na añárar loi borabor no. Tuáñrattú gór duar nái, thiañ fucá nái. Mottor íbattú ki asé? Din asé. Íbattú ki asé? Akhlak asé. Allar nobi hoódde, "إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه." Akhlak loi zodi din loi boinno de óile, "فزوجوه", biya gorai do. Ó bazi ókkol, ar murubbi ókkol, ya cabab, zetaráttu bonain asé, zetaráttu maiyafuain asé, tuáñra honókkan dorza baijjai de óile, íbar hákikot saiyóre, talac goríyore, hotá boinno de óile, biya di félo. Ehón góre góre maiyafuain nuaçe fán óiye. Keén hoó ze? Hár ek góror mazé fañs zon tákile tinnán maiyafua, duwá morotfua. 10 zon tákile añctó maiyafua, tinnán morotfua. Idan dine dine ki ói zargói? Maiyafuain baçí zargói. Maiyafuain bicí ói zargói. Ótolla bóli cabab ókkol kiyalor mazé át di di besarantu boi táka forer. Rasta rasta galor mazé át di di boi táka forer. Tuáñrare bocarot dir, Incállah tuáñrattú sinta gorá no foribó. Incállah zar zar nosib zete faiba incállah. Arekkán ahéri hotá. Óde añí ahéri hotá hoi, añí solai dir ki gorí. Añáre ekku maf gorí diyo. Ibá endilla de, moloi ókkol ham endilla de, ahéri hoi, ekku lamba gorí zon goi. Ar moron beci gorí no dóijjo. Keén hoó? Entum ish raikum shabab? Mato na? Wala aqul lahum 40,000, 50,000, ish raikum? Ha, kam tubu? 10,000? Hina 20. 5,000? La, la, arekkán hotá, giya mana kelar dam nai. Yián saá foribó. Mana kelar dam nai. 5,000 tiya dile mottor. Ha? 15, 20, mumtaz. Ala kulli hal, ya jamaatal khair. Tuáñra moron beci beci no dóijjo. Moron zodi beci beci dóro de óile, hodún cebab ókkol, ehón ham nai. Etatte biya goitto mon asé. Ete ehón yadub ikkin solai faribó de. Etare zodi 30, 40, 50,000. E moto añí sara mosór giyí cúnar duanor mazé, endilla cebab duan hoicca fuaiccí. Iín añár muúntu maincé to fúinni no. Hoódde uçá, añár biçir moórana hodún hoi farer né? 80,000 fore. Ó Allah, hodún? 80,000. Hó házar e cebab? Tuáñra 80,000 dóitte hoiddé no, saiyum to tuáñra guccá ói zaibo, saiyum. Tuáñralla cúfaric gorí de murubbi ókkole. Ei beggúnottú natiyain asé, beggúnottú zerfuain asé, beggúnottú egana guccí asé. Tuáñra zaile mottor gom manúic dekíle, hon moórana dóriyóre ki goríba? Biya gorá dibo. Naam, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam, uwa jinis maiyafua ubar borkot beci óibo, zibá niki moórana ki óibo, asán óibo. Yián saá foribó. Añárar maa ókkol, añárar bafainde biya goijjé de hodún? 20,000. Hodún ze onorar murubbi ókkol, hodún dóijjil de? One biya goijjé de, moórana hodún dóijjil? Há? Há? Hoçé ar, eçé ar. Tui biya eçé goijjó de? Há. Ya, makkena cekala, ya, aywa. Há. Aywa. Há. Allah, mon fari giyói, on dil to bout kissú nilibo. 3 tula. Dam hodún zin? 3 tular dam hodún? Tuáñr sasir biya goijjé de ho bosóror? Ho bosóror? Tui ahéri motto añár sasire tuáñr ador lager hoóñtte hoila? Ehón hoór? Allah, enta mumtaz ar miya miya. Allah tuáñre jaza khair dók. Allah tuáñre kúci dók. Allah tuáñre duniyat zaibar cómot kolma nosib gorok. Tuáñre sehat afiyot dók. Allah tuáñre añár sasi loi hámica gom gorí táibolla toufik dók. Ar ótara onora zetará fúinno tuáñrare dók Allaye. Ar zetará tiyai táikke sinta gorór tuáñrare kúci dók Allaye. Ala kulli hal, ar ahéri nosiyot, fañston wásil. 19 bosór agottú añí ere sola goittó sai. Gorib maincór mohórana alok, gom maincór mohórana alok. Diya alok, gorib olla gorib mohórana. Tuangor olla tuangor mohórana. Heba, ere bout zone mani no lode. Ar añí heba hoóñtte, yáni, prothome boi sola heba goijjí de. Bout zone mani loiye, bout zone mani no lode. Allah jaza khair dók. Ar ehón kú hoilar de gorib maincé uggwá biya goittó sar. Ita aró mohórana hoóñtte uçé. Ebe ki dosa ki? No, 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 no. Há? No, ebe ar no goribo. Almuhim, almuhim, Allah jaza khair dók. Ar murubbi ze niki malumat tun diye, 50 bosór age zin komzur mikká asé, etarare komzur gorí dóro, ar zin tuangor mikká asé, etarare tuangor gorí dóro. Ar hono mazil mikká asé ni, keén gorí dóriba? Na boli, na leça. Ibar kelsa dóra foribo de. To 80,000 óile ibar natir kela 20,000 dóijjo? 20,000 kela dóijjo? Ibar to bafo nai. Zomana tinno age, mazi, mustakbal, hal. Ma mana? Macállah, tabarakallah. Allah jaza khair do. No, no, ze woktor e dam. Ze woktor e dam. Ar ze woktor e dam, ze woktor e ham. Naam, naam. Allah jaza khair dok, Allah asan gorok, Allah hamica tuáñre kúci, há? Incállah, incállah. Naam, naam, naam. Taib, ahibbati billah, añárar ahéri nosiyot óilde onoráre, tuáñrattí, tuáñrar fuain dindar banaitó mon asé né? Dindar banaitó mon asé né? Bála banaitó mon asé né? Há, cabab, tuáñrar fuaindóre dindar banaitó mon asé né? Hotá manibálla, hotá manabálla mon asé né? Ekká ham gorá foribó tuáñttí. Ekká ham yián saidé. Ekká mut-mat ham zendilla niki karaba eçé dóijje, ibá nifaite sakkina maille ki ói zagói? Nifi zagói, kúli dile dóri zagói. Tuáñr góror sakkina óilde tuáñr fuaindór ma. Sakkina óilde ki? Fuaindór ma. Aiwa. Naam, naam. Naam. Ótolla bóli, hoiccá óilde hoiccá, murubbi óilde murubbi. Añárar fuaindór ma zibá niki asé, ibáre bosór giyói din giyói, din giyói din giyói, aijja cúkkurbaror raitót, aijja zaiyóre, sófar uggúa kúliyóre, gori boccót, dat beggún daháiyum. Ki goríyum? Hé, gori dat beggún daháiyum. Ar dat nái de ibá ki goríbo? Háñcibó deri ki gorí? Toi fuaindór maye hoibó de, ibá Abdul Aziz baf né baf no, ibá goli boccót, guccá gorí gole, aijja háñci kéla goille, honó ibáre faiyé né? Ibáre honó kessú faiyé né? Ibáre zara fura goró, mole sáboror mato. Ótolla bóli aijja ikku dine musolman banai no félaiyo, fuaindór maye. Asté asté uggúa falac diba de, ikki ikki. Tuáñra cabab zetará niki asó, tuáñra yó falac diba ikki ikki. Aijja ikku moto moto ador gorí félaile, hailla zura moto ador gorí no zanile, yá yó musibot óibo. Ibá hailla dilla accíl, aijja kela dilla. Tuñí hoóide hálot mutabek mazi mustakbal, ói hoóide, eçé ibá ói zaibói. Taib. Onoráre Allah subhanahu wa taalaye mojlis ibár mazé beggúnor borhot dók, gúlo amin. Ar añára ze moksód loi niki aiccí, zibá niki Imran, e fuawáre, íbar báiye ekkán hotá hoiyé dé, sarahatan ta'assart. Wallahi, añára hoibálla saiyí, mottor Ustad Cafiyótte galottí neillé. Ya cabab, nizor hóssagan, nizor biya, maa de baf loi tíyaiyóre gorón, yáttí bera kúci duniyar mazé ar kiccú nái. Onorá keén hoó ze? Onorá añáre razi asó né? Añár hotát. Baf sára zodi endilla hóssa dedde óile, biya dedde óile, ítattí emmikká kúci de, ar guñça sarí mikká ki fercán. Añár baf táito bóli hondilla kúci laito. Añár murubbi uwá añár dháke táito bóli hondilla cánti laito. Ótolla zetarár baf diyé, ótolla báiyain nojuwan ókkol, tuáñra bafaindóre kodor goró, bafaindóre izzot goró, bafaindóre dam do, bafor hédmot goró, maar hédmot goró. Allah subhanahu wa taalaye onoráre zonnot dibo. Añí eddur mazé rakír, ar hotá mazé kessú tajawuz óiye dé óile, hotá hoi no zani dé óile, buzái no zani dé óile, tuáñra matá loti, át loti, théng fán beggúnottú maf sair. Onorá maf gorí diyo né ze? Tuáñra maf gorí no diyo, tuáñra nizam kela? Hé, tará diba lage, tuáñra diyo né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.